Noj qab nyob zoo ib tsoom mloog thiab tsoom phooj ywg los yog tsoom fan sawv daws. Hnub no kuv Dab Neeg Hmoob kuj muaj ib lo lus ua tsaug ntau rau nej tsoom mloog los yog tsoom fan txhua leej txhua tus. Nej coob leej ntau tus, qas txhiab qas phav tus, nej kuj sau ntaub sau ntawv tuaj qhuas los yog tuaj rau kuv Dab Neeg Hmoob. Tiam sis kuv kuj tsis muaj lub caij nyoog los mus teb rau nej txhua txhua tsab ntaub ntawv uas nej sau tuaj rau kuv, kuv yeej pom thiab yeej tau nyeem tag. Yog kuv yuav teb ib tug zuj zus ces nws yuav ntau heev, kuv lub caij nyoog kuj tsis muaj npaum li ntawd thiab. Yog li ntawd kuv yuav hais ib lo lus ua tsaug hauv no rau kuv cov fan txhua tus. Ua tsaug uas nej sawv daws kuj txhawb nqa kuv ua ntu zus thiab nyiam mloog kuv cov dab neeg phim nyuj vais, kuv cov dab neeg vam kaim thiab dab neeg tuam leej kuab. Yog li ntawd, yog tsis muaj nej tsoom mloog txhawb nqa kuv Dab Neeg Hmoob, ces kuv los kuj tsis muaj dag zog yuav los mus tham pub rau peb mloog. Es yog li no thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, khwv nyiaj khwv txiaj kom tau li lub siab ntshaw, tus mus liaj mus teb los kom tau liaj tau teb zoo, qoob loo zoo, tus mus lag mus luam los kom tau nyiaj tau txiaj li lub siab xav. Es yog li ntawd nej tsoom mloog sawv daws ho ua lub siab ntev los nrog kuv es peb sawv daws mloog. Zaj no kuj yog tuam leej kuab ntu tsib es kuv yuav muab tham pub rau peb mloog seb nws yuav lom zem thiab txaus ntshai npaum li cas nawb tsoom mloog sawv daws. Ces lub caij nyoog sij hawm ntawd txawm muaj ob tug Hmoob nyob rau hauv tuam leej kuab lawv zos. Ob tug Hmoob no mas kuj tsis yog lawm leej twg li, ib tug ces yog tuam leej kuab ib tug txiv ntxawm kiag ntag, ho ib tug ces yog tuam leej kuab ib tug dab laug. Mas tus txiv ntxawm ntawd hu ua Xyooj Tsab no, tus dab laug ces hu ua Zoov Kaim. Nkawd ob tug no nkawd txawm hnov hais tias tuam leej kuab yog tus tau cov plaub xib nywj ntawd, ces nkawd thiaj li nrhiav lub tswv yim yuav los mus dag tuam leej kuab. Es yog dag tsis tau lawm ces nkawd mam li muab tuam leej kuab tua pov tseg, txeeb tuam leej kuab qhov plaub xib nywj ntawd coj los mus sib faib. Vim cov plaub xib nywj no yog leej twg tau lawm mas nws khoom thiab, yog thaum koj muab thau coj los mus siv, ces nws muaj peev xwm ua rau koj yaj thiab ploj tau tsis muaj neeg pom koj li na. Ces ua rau ob tug neeg no thiaj li xav tau tuam leej kuab cov plaub xib nywj no. Ces muaj ib zaug ces nkawd thiaj li noj tshais tag ces tab tom tuam leej kuab lawv cov niam txiv tub npaj npaj yuav mus nram teb ces ob tug no txawm tuaj. Ces tuaj khob khob qhov rooj ua ciav yog tus txiv ntxawm Xyooj Tsab thiab yog tus dab laug Zoov Kaim. Ces nkawd kuj nqa tau ib hwj cawv thiab ces nkawd txawm muab tuam leej kuab lawv lub nyuag tsum hmab coj los mus rau ces nkawd txawm ces ib leeg ib khob cawv rau tuam leej kuab tag ces nkawd kuj haus thiab. Ces nkawd txawm hais rau tuam leej kuab tias, Tub, wb tuaj no mas tsis muaj dab tsi, tiam sis wb hais ncaj rau koj na, kwv tij txiv tub mas yuav tsis tham lus zais na. Koj tua tau tus xib nywj lawm puas yog? Yog hais tias koj tua tau lawm, es koj twb tau nws li khoom lawm no ces wb kuj yuav tsis yuav tag. Tiam sis wb xav taij koj ua tub hais tias thov koj faib ib leeg ib qho me me rau wb coj mus ua tshuaj ua pov haum, es tsis yog pub dawb na, yuav ntag. Es koj pub rau wb es wb yuav na, seb koj yuav nyiaj li cas koj hais. Ces tuam leej kuab yuav qhia los tsam ib ntsis tej xwm txheej no ho nchav ho nrov, ces thaum no neeg yuav sib txeeb qhov khoom no ces yuav sib tua. Ces tuam leej kuab yeej ua tawv qhawv nrov nkawd rau nkawd ob tug ua niam ua txiv ntawd hais tias, Neb hais mas yeej muaj niam no zaj kawg, tiam sis hais rau neb ua niam ua txiv los yog koj ua txiv thiab dab laug, kuv yeej tsis tau qhov khoom neb hais na. Tej zaum poj niam ncauj ncab luag lam hais xwb, yeej tsis muaj tseeb li ntawd, es kuv yeej tsis muaj yam khoom neb hais. Tus xib nywj ntawd ces kuv yeej mus tua tsis tau na, kuv tsuas tua tau tus phim nyuj vais uas muab muab cov neeg ploj ploj ntawd xwb. Ho tus xib nywj ces kuv yeej zov tsis tau li kuv tham rau nej ntawd. Ces ob tug txiv ntxawm rau cawv thov npaum li cas, nkawd khuam tau ib hnab thoom nyiaj tuaj, tib co nyiaj choj muaj txog 20 tawm choj, muab coj los tso plhuav saum rooj nrov nrawv los Tuam Leej Kuab yeej tawv qhawv tsis kam xwb ntag. Yeej tsis lees hais tias Tuam Leej Kuab muaj yam khoom ntawd li. Yog Tuam Leej Kuab lees hais tias muaj no ces yuav ncha teb ncha chaw ces thaum no neeg yuav sib txeeb yam khoom no ces neeg yuav sib tua tuag tag no na. Ces Tuam Leej Kuab yeej tsis kam li, thiab yeej hais tias tsis muaj, tsis paub tsis pom xwb. Ces ua ua ob tug txiv ntxawm no tuaj tag ib tag kis laus, tsis tau tes li cas thiab cov poj niam me nyuam los kuj sawv daws txhib txhib kom mus liaj mus teb thiab ces ob tug txiv ntxawm, tus txiv ntxawm Xyooj Tsab thiab tus dab laug Zoov Kaim nkawd thiaj li ua ib siab hiav muag ntiab rov qab lawm. Ces Tuam Leej Kuab hu nkawd tias mus neb ho tuaj no los yeej tsis teb li. Ces tau peb hnub tom qab ces tab tom lawv noj hmo, tab tom no noj hmo txog tog ua ciav nrawj no pem qaum tsev tuaj, hnov nrov nrawj txhais nrov nrawj pem. Yog tus txiv ntxawm Xyooj Tsab thiab tus dab laug Zoov Kaim nkawd tuaj pem qaum tsev, taw phom rau qhov tsev tua Tuam Leej Kuab lauj. Tiam sis mas Tuam Leej Kuab nws muaj khoom khoo heev ces phom thiaj tsis nrov na. Tuam Leej Kuab nws muaj niam no tus tooj dub thiab. Tuam Leej Kuab muaj nkawd tus me nyuam thaud nkawd yug tau es tus me me es yug los ib tsam uas tuag ntawd es Vam Kaim muab qha tau tus me qhuav qhuav es muab ntim cia tso pem hauv ncoo. Thiab Tuam Leej Kuab ho tau cov plaub xib nywj thiab ces Tuam Leej Kuab khoo heev li na. Ces nrov nrawj no ob teg pem qaum tsev ces ua rau lawv sawv tsees lawv lub tsum mov ntawd nyias tsis noj nyias mov li ces muab teeb xeeb tshuab kiag ces tsev tsaus nti dub nciab xwb ces nyias xawb nyias chaw pw lawm. Ces hnov dhia tig toog pem qaum tsev lawm xwb lauj. Ces ib tsam lig tsawv Tuam Leej Kuab thiaj li txheev kiag ib zaj khawv koob, tso kiag ib tug dab khawv koob taug qab kiag mus taug hneev taw ntag. Tuam Leej Kuab thiaj li tso kiag dab khawv koob taug kiag hneev taw no ua ciav ncaj nraim rau tom tus txiv ntxawm Xyooj Tsab tsev thiab ncaj nraim rau nram tus dab laug Zoov Kaim tsev lawm. Ces cov dab khawv koob rov qab los mus qhia kiag Tuam Leej Kuab hauv sab ntsuj plig tag nrho, Tuam Leej Kuab tsim dheev los ib tag hmo. Tuam Leej Kuab paub kiag tias, ob tug uas ua phom nrov nrib nrawj nraum zoov es khiav tig toog lawm ces yog txiv ntxawm Xyooj Tsab thiab tus dab laug Zoov Kaim sav. Ces Tuam Leej Kuab kuj xav tsis tag, ab, ob tug neeg no ua ciav tseem tua kuv thiab. Thaud kuv mus muab tau cov tooj dub pem qhov tsua los kuv twb faib rau nkawd lawm ntag es nkawd tseem tsis txaus thiab los ua li cas, es nkawd tseem xav tau cov plaub xib nywj no coj mus rau nkawd ceev cia thiab nkawd tseem muab kuv tua thiab. Yog zoo li no kuv tsis nrhiav chaw khiav mas ib tsam nkawd twb tsis yog tua kuv thiab ntshe nkawd muab tsev neeg tua tag lauj, ces ntshe kuv tau tsom caij nyoog tso, kuv yuav khiav mus nraim ib ntus puag nraum zos Hmoob saib yog zoo li cas kuv mam rov qab los lauj. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li pw ces ib tsam yuav kaj ntug ces Tuam Leej Kuab tus tooj dub ntawd thiaj li nrov rig los ua npau suav rau Tuam Leej Kuab, hais kiag rau Tuam Leej Kuab tias, Au, kuv tus tswv lauj, zoo tshaj mas koj yuav tau mus nraim ib ntus na, es koj txhob nyob lawm. Yog koj nyob hauv no ntau mas yuav muaj qaib qos tuag qab vaj tsib taug thaum no yuav nyuaj koj siab lawm. Ces ua ciav Tuam Leej Kuab tsim dheev los qaib twb qua zom zaws nraum zoov twb pom kev zis zuag lawm. Tsim dheev los tsa poj niam me nyuam thiab cov niam tij lawv los ua tshais noj tshais tsuag tsuag tag nrho. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li qhia kiag rau cov tij laug ces cov tij laug thiaj li no, Me kwv, koj yuav muab nkawd tua los nkawd kuj yog yus tus txiv ntxawm tiag tiag thiab tus dab laug tiag tiag ntag. Tiam sis nkawd muaj pluaj siab yuav tua yus ces tsam no yus twb paub lawm ces ua li no na, koj yuav tua nkawd los tshuav nkawd tej poj niam tub se ntshe yuav nyob ua ntsuag. Ces yus yog tus paub thiab tus muaj txuj lawm, yus yog tus neeg nkag siab lawm ces cia koj khiav mus nraim ib ntus tso, kom tej teeb meem no txias tso koj mam rov qab los na. Ces Tuam Leej Kuab lawv noj tshais tag ces lawv dag hais tias yuav mus teb no ces ntim khaub ncaws me ntsis tso hauv lub kawm ces noj tshais tag ces lawv mus teb ces txog tom kev ces Tuam Leej Kuab cia li xuas dub khiav lawm lauj. Vim nyob tsis tau, yog nyob ntau ces yuav ua rau tej niam tij tij laug poj niam me nyuam sawv daws yuav raug teeb meem. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li khiav ces mus ob hnub ke, mus txog rau ib lub zos Hmoob mas muaj ib lub zos Hmoob no mas muaj tsis coob heev, muaj thaj tsam li 15 16 lub qhov muag tsev. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li mus nug nug ua ciav muaj ib yim yog Hmoob Vaj thiab, tus yawg ntawd hu ua yawg Tooj Sua no. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li mus thov tus yawg Tooj Sua ntawd, thiaj li mus zeem tus yawg Tooj Sua ntawd, yeej tsis txheeb tiam sis yog ib lub xeem. Ces tus yawg Tooj Sua ntawd mas nkawd niam no ob niam txiv thiab nkawd kuj muaj ib txwg tub nyab. Ces thiaj li mus nrog lawv nyob lauj. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li mus nyob tau ib tog hli tom qab. Ces ua ciav nyob rau hauv lub zos uas Tuam Leej Kuab mus nyob rau hauv ces muaj ib hnub txawm muaj ib tug txiv tsev nyob rau lawv lub zos hauv txawm hloov tsev, lub tsev nqeeb to to qhov thiab puas tas lawm ces txawm hloov tsev na. Ces Tuam Leej Kuab txawm mus noj tshais tag ces txawm hais rau tus yawg Tooj Sua tias, Txiv ntxawm, hnub no es nim no cov tij laug thiab niam tij nej sawv daws nej mus liaj mus teb es nej txhob nyuaj siab tso. Tag kis no lawv twb tuaj hais li ntawd ces kuv yog tus hluas ces cia kuv nyob tso, kuv mus nrog lawv hloov tsev. Es ib tsam yog hloov tsev tag ntxov los kuv mam li lawv nej qab tuaj mus rau tom teb na, es tuaj mus nrog nej ua teb es nej ua ntej. Ces cov txiv ntxawm los yog tus yawg Tooj Sua thiab cov tij laug niam tij lawv noj tshais tag lawv ntim su lawv dua tom teb lawm. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li ntoo lub nyuag kaus mom lev dog dig ntuag ntuag khaub khaub hlab ces Tuam Leej Kuab thiaj li mus nrog yim Hmoob ntawd lawv hloov tsev. Mas lawv tuaj hloov tsev, peb Hmoob thaum ub mas sib hlub na, tsawg tsawg xwb ces sib sib hlub tas zog. Twb tsis tos tuaj hais, tsuas yog paub tias yawg nrad hloov tsev no xwb ces twb mus sib pab lawm na. Ces tag cov neeg hauv zej zos hauv tsawg tsawg muaj kaum tawm yim xwb ces ib yim yeej tuaj ib leeg, ib yim tuaj ib leeg, tsis tuaj tus txiv neej los yeej tuaj tus poj niam, ces sawv daws tuaj sib pab hloov tsev. Ces lawv mus lawv hloov tsev ib tsam lawv muab cov yees thab saud rhuav tag po po lawm, lawv muab rhuav tag txo tag. Cov ncej los ntsaum kuj muab xwv xwv lwj tag ces tshuav tus puav ces yuav muab khawb tawm tso, yuav muab cov ncej tshiab coj los mus hloov rau tsam ib ncig ntuj nag nqis ces cua loj ces tsev ho vau no na. Ces ua ciav lawv mus muab khawb khawb cov ncej ntawd mas tib co ncej tsev loj loj luaj nkaus ncej puab ntug xwb ntag, qhov siab mas siab li ob tawm neeg. Ces ua cas lawv mus muab khawb tag ces lawv muab rho tau plaub tug lawm ces tshuav ib tug. Ua ciav tus ntawd koj muab diaj mas yeej ua zog ntag tiam sis mas sawv daws rho tsis tau li no na, muab cog tob heev rau puag hauv lawm txij nkaus duav lawm. Ces o, yuav khawb rau puag hauv los tshav kub kub nkees nkees khawb lawm ces muab khawb khawb diaj ua zog lawm xwb ces yeej hais tias sawv daws los puag ces muab rho xwb no na. Ces ua ciav sawv daws rho li cas los tsis tau ces Tuam Leej Kuab saib zoj ab lawv rho tsis tau ces cia kuv sim mus rho seb. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li hais rau cov txiv ntxawm thiab cov kwv tij Hmoob uas muaj li xya yim cuaj kaum leej ntawd hais tias, cov tij laug thiab cov txiv ntxawm cov txiv hlob sawv daws, nej rho ntev loo lawm, kuv saib nej rho tsis tau, kuv saib tus ncej yeej ua zog lawm tiam sis rho tsis tau no ces cia kuv rho seb puas tau. Tuam Leej Kuab los txog ntua puag nkaus tus ncej uas luaj nkaus ncej puab ntug tus ncej tse ntawd, Tuam Leej Kuab tib zog tib rho xwb ua ciav tus ncej ntawd rho hlo tso plhuav vau nrov poog chaw pa lug ntawd ntag. Ces o, ua rau cov neeg zej zog, qas laus qas hluas thiab cov neeg tuaj sib pab hloov tsev ntawd ua pliaj liab vog ho sib ntxhi zom zaws, ua rau sawv daws ceeb tag, xav tsis txog tias ua cas Tuam Leej Kuab yuav mus muaj zog tag npaum li ntawd. Thaum no mas yeej tsis muaj leej twg paub tias Tuam Leej Kuab yog ib tug neeg tshaj lij li na. Ces sawv daws nug tias, Ub tub, ua ciav koj yuav mus muaj zog tas npaum, tus ncej koj twb ua zog lawm ntag. Es peb twb plaub tsib leeg txiv neej yawg no peb twb los muab rho los rho tsis tau li, ua ciav koj ib leeg rho xwb ho nkoj hlo lawm. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li hais rau lawv tias, Kuv los kuj tsis paub thiab, kuv tsuas xav tias kuv rho tau no ces kuv cia li rho tau xwb. Ces thaum no sawv daws twb ceeb tag ces ua ciav lawv niam no txawm muab tej ntawd hloov tag, muab tej vaj tsev ntawd hloov kho tag rau. Ces tus txiv ntxawm uas lawv mus hloov tsev ntawd mas lub qab khav nrad mas nws ntxhab ntxhab ces nyuj twm qaib npua los mus nyob nyob pw pw ces ntub nag nqis ces pob tag ces twb pob los yuav txog taw rooj no na, yuav txog taw tsev no. Ces qhov niag ntawd mas tshuav twb tsis muaj ib dag ces pob ti taw ntsa lawm no ces lawv txawm mus txhos ib co tswg rau nrad ces tso ib co txiag ntoo rau, txhim ib co pob zeb rau ces mam li laub av coj los mus nchuav rau kom lub niag qab khav ntawd rov tiaj los rau pem taw ntsa pem no no na. Ces Tuam Leej Kuab lawv txua tau ib co tswg zoo nkaus cov tswg nyuj ntev nkaus li ib txhais npab ntawd ces lawv yuav coj mus ntsia rau nram lub qab khav nrad. Ces tshav kub kub av tawv heev ces sawv daws tseem so so haus dej ces Tuam Leej Kuab ho xuab haus dej tag ces Tuam Leej Kuab txawm ntho nkaus tau ob tug tswg ntawd ces ncaj nraim rau nram qab khav ces thaum ntawd neeg yeej nyob ntawd ntsia ntsoov ntag. Tuam Leej Kuab mus txog ntua nrad xuas ob tug tswg ntawd cia li xuas tes nkaug xwb, teb tuav rawv ob tug tswg ntawd nkaug, teb ua nws ob tug tswg ntawd mas ntsia ntsees ua av tawg pleb nrees. Sawv daws xav tias ua tsam tsis khov no sawv daws los diaj tsis ua zog li ntag, npaum nkaus yog koj xuas pam thawj npuj rau hauv li ntag. Ces ua rau cov neeg zej zog ceeb tag lauj. Ces ua rau neeg zej zog pliaj liab vog sib ntxhi zom zaws xwb ces tus hais li cas los muaj ces cov uas hais rau Tuam Leej Kuab tias tub ua cas koj yuav mus muaj txuj tag npaum li, koj txawv tag npaum li. Ces Tuam Leej Kuab kuj tsis pom qab teb li cas ces tsuas teb rau lawv hais tias kuv xav tias kuv yuav ntsia tau npuj tau no ces kuv cia li muab ntsia rau ces cia li tau thiab xwb. Ces Tuam Leej Kuab ua ob zaug li no xwb ces cov neeg nyob hauv zej zog ceeb tag, cov uas pom ces yeej ceeb tas, yeej tsis ntseeg ntawm lawv lub qhov muag pom tias yuav mus muaj zog npaum li ntawd li ntag. Ces los mus tau tsis ntev tom qab no txawm yog lub niag caij ntuj nag nqis na, lub caij ntawd mas tab tom yog lub niag caij sawv daws mus lam nplej uas cov teb dib thiab cov dib uas nyob hauv teb nplej tab tom cab hmab es ntog dawb vog rau ub rau no ntawd. Ces tab tom tias tag kis na, ces nyob hauv lawv lub zos yuav noj ib rooj tshoob thiab no. Ces hnub ntawd txawm muaj ob tug niam txiv, ob tug niam txiv no mas twb muaj ib tug me nyuam ntxhais muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm xya yim xyoo ntawd lawm. Ob niam txiv no mas hu ua niam txiv Lauj no na. Ces niam txiv Lauj no mas tseem hluas hluas, tus poj niam ces nkawd muaj tib tug me nyuam uas 7 xyoo ntawd thiab tab tom muaj ib plab me nyuam 4 hlis. Ces nyob rau lawv lub zej lub zos no mas nram qab zog muaj ib tug dej loj ntsuab xiab nta ntoo. Mas tus dej no sab ntug dej sab tid sab tim no los ua pob zeb pob tsuas dhos du dam dub nciab xwb mas khoob cov niag qhov dub nciab dej nta ntoo rau tim tej lawm. Ces sawv daws nyob sab tim no ces pheej mus ua teb nplej rau sab tid no na, ces pheej mus ua teb nplej teb yeeb rau sab tid. Ces mus mas yeej caij phuaj xwb ces lub caij nplej siav los txog sab tid ces tsaws li peb plaub hnab nplej tso rau saum phuaj ces li ib ob tug txiv neej yawg muaj zog nyob saum phuaj nquam ces lub phuaj hla dhau sab tim no, ces mam li coj nyuj coj nees nyob tim no tos ces thauj nplej los rau pem zos lawm no mas. Lawv cov mus ua liaj ua teb mas lawv pheej hla tus dej loj no. Mas tus dej loj no qhov uas dav mas tsis paub hais npaum li cas li, kwv yees li tias thaj tsam li 30 mus rau 40 mev ntawd qhov dav mas muaj ntag na. Mas tus dej no yog ib tug dej uas tob heev li, koj nyob saum ntug no ntsia yeej tsis pom qab thum, yog ib tug dej uas xiav lus xwb ntsuab xiab xwb. Mas lub caij ntawd mas tus dej no ntshiab si xwb ntag na, ntshiab si ntsuab xiab xwb tsis daj li ntag. Ces hnub ntawd lauj, ntuj los los nag ces hnub ntawd ntuj ho ka me ntsis ces noj tshais tag. Ces niam Lauj txawm hais rau Lauj tias, Thaub, hnub no lub ntuj ho kaj me ntsis lawm es koj nyob koj sab sab ces koj nyob so tso, koj mus nrog cov kwv tij lawv sab laj tsam tag kis noj tshoob ces ho tsis khoom mus lawm. Es kuv coj tus me nyuam tso, hnub no ntuj twb ka lawm thiab dej tsis loj lawm. Tag kis no cov niam tij thiab niam ntxawm lawv twb ua ntej tim teb tag lawm. Es kuv coj tus me nyuam ua kuv luag tso, wb ob niam tub mus tim teb, wb mus ev li ib nyuag qab kawg dib los rau peb noj. Tsam ib ntsis tag kis ho ua tshoob, yuav ua tshoob li ib ob hnub tej no ces txog txij ua tshoob tiav mam li mus pem teb ces ntshe nas tuaj muab taub tuaj muab dib tho tag lawm ces tsam tsis tau noj ces hnub no koj nyob nrog cov kwv tij sab laj thiab koj so tso, wb ob niam tub mus de dib tim teb es ib tsam yog tias los nag loj no ces koj tuaj nyob ntawm ntug dej tos wb, tsam ib ntsis dej loj ces wb tsis tau luag hla dej na. Ho yog tias tsis los nag, yeej tsis los nag es ntuj huv si li sawv ntxov no no ces ib tsam wb ob niam tub de tau dib no ces wb mam li los wb xwb. Ces Lauj txawm hais rau Lauj poj niam tias, Koj niam, tsam no lub ntuj ka tiag tsam ib chim lub ntuj ho lam ntxhoo es los nag li cas dej loj dej huam ces nej cov niam tub nej hla tsis dhau, es kav liam puam chawj txhob mus. Ces hnub ntawd los ntshe Lauj poj niam yeej yuav tuag thiab ob niam tub ntawd yeej yuav tuag ces Lauj poj niam yeej ua tawv qhawv tias, tsis ntshai tsis ua li cas li, koj nyob tso, wb ob niam tub mus khiav khiav mus tim teb mus de kiag ib qho dib tso nyaj tav su xwb ces wb rov los txog tsev lawm. Ces Lauj txawm xav xav ces ua li ntawd los mas cov niam hlob niam ntxawm lawv twb mus coob coob ua ntej tag lawm ces neb ob niam tub mus los nyaj yuav tau luag. Mas ib txwm lawv nyob lub teb chaws ntawd mas lawv yeej tsis paub hais tias tus dej no muaj zaj li no na. Ces thaum no Lauj poj niam uas yog niam Lauj thiab coj ib tug me nyuam ntxhais 7 xyoo thiab ib plab me nyuam hli plaub tsib hlis ntawd ces txawm ev lub nyuag kawm thiab rab txuas ntim ib nyuag pob mov qhuav, ces txawm mus lauj. Mas lub zos no mas sawv daws pheej ua teb rau ntug dej sab tid xwb ces ib yig ib lub phuaj ib yig ib lub phuaj li na. Mas nram ntug dej loj mas tib co phuaj xyoob daj vog rau ub rau no puv nkaus sab ntug dej sab tim zos sab tim no mas lawv muaj txog li 18 lub qhov muag tsev ces cov phuaj ces yeej ib yig ib lub ces 18 lub phuaj li ntag. Ces ob niam tub no mus txog nram ntug dej ces txawm nce lub nkoj los yog nce lub phuaj ces txawm nquam phuaj. Ces ncaj ncaj ntawd tid mas sab ntug dej sab tid mas nws sawv kiag ua lub me nyuam roob tsuas tim ntug dej tid, lub nyuam roob tsuas tsis loj heev, nyaj tsuas luaj li ob peb niam no lub qua tsev xwb. Ces lub roob tsuas no mas kiag ntawm nplaim dej uas cov pob tsuas ntawd mas yeej tu ces khoob qhov dub nciab dej ntas ntoov tod li na. Ces kiag ntawd mas muaj ib tug zaj nyob rau ntawd ntag. Tus zaj no mas yog ib tug zaj phem heev, nws nyuam qhuav los mus nyob tshiab tshiab rau ntawd ntag thaum lub cim ntuj nag ntawd. Ces hnub ntawd ob niam tub txawm nquam phuaj rau sab tid lauj. Ces thaum nquam phuaj mus mas nkawd twb mus de tau cov dib lawm no na. Nkawd twb mus de tau dib tim teb ces cov niam hlob niam ntxawm coob coob ces nkawd twb hais rau cov niam hlob niam ntxawm tias, cov niam hlob thiab niam ntxawm lauj, wb niam tub wb maj maj wb yuav rov qab mus tim tsev, tsuas tuaj de dib xwb, wb tsis yog tuaj ua teb ces wb ua ntej lawm, ib tsam yuav tsaus ntuj tso nej mam li lawv qab los na. Ces nkawd txawm los lawm ces cov niam hlob niam ntxawm yeej paub tias nkawd los tsev ua ntej lawm no na. Ces ua ciav hnub ntawd mas yeej tsis poob ib lub nag li, ho ntuj yeej tsis tsaus li ntag, kuj tsis tshav tshav ntuj tiam sis ntuj yeej tsis dub kom ntxim tias yuav los nag li no na. Ces ob niam tub los txog rau nram ntug dej no ces twb los muab lub phuaj daws ces twb nce saum lub phuaj lawm no na. Ces thaum ntawd mas muaj ib co me nyuam yaus coob coob nyob pem zos pheej tuaj ua si nram qab zog nram tus dej loj nrad mas tsis deb ntag, me nyuam yaus yeej tuaj ua si tim ntug dej. Ces txawm muaj plaub tsib tug me nyuam yaus uas tab tom 8 xyoo 9 xyoo ntawd uas tsis tau paub tab pes tsawg ntawd, pheej tuaj kov nce txiv, ib co niag txiv tim ntug dej ces pheej tuaj nce ntoo ua si ces cov me nyuam yaus ntawd yeej pom ob niam tub nce lub niag phuaj sab tid los ntag no. Ces ob niam tub nyuam qhuav nce lub phuaj tid los ces tab tom los twb tsis tau txog plawv dej, nyuam qhuav los ncaj kiag thoob nyuag pob tsuas uas tawm ntev ntev tim ntug dej tuaj rau tom no es nws tu es khoob ua qhov tsua dej ntas ntoov dub nciab ntawd. Ces cov me nyuam yaus raws li lawv tham lawv tuaj tim no ntsia ces pom ib yam cav dub nciab ntab npluj nplos tom uas qhov uas dej ntas ntuj ntoov es dej ntas nrov plig plog tom kis nyuag tsua tod tuaj ces ua ciav yav cav ntawd tuaj mus tsoo teb ob niam tub no lub phuaj ces ob niam tub no cia li poob vau tag nrho rau hauv hav dej ces cia li tog qhov ntawd ces cov me nyuam yaus me me xwb tsis paub dab tsi ces tsuas xav yeej tsis paub tias yog zaj muab li no ces tsuas xav tias ua ciav ob niam tub ntawd ho lam nqis da dej ua si tim ntug dej xwb no na, yeej tsis paub tias nkawd poob dej li no. Ces ua ciav cia tsis pom tawm li lawm, ces lub phuaj cia li ntab tsis muaj neeg nquam ces lub phuaj dej cia li muab tshoob, ces ntawd nrad mas tsis deb ua lub nyuag tsag pob zeb nrad ces dej twb muab lub phuaj no ntaus tawg tag nram tsag pob zeb nrad lawm. Ces ib tsam cov niam hlob niam ntxawm los tsev lauj ces ua ciav lauj tos tos tsis pom ob niam tub los ces ua ciav cov niam hlob niam ntxawm twb los tsev tag. Thaum ntawd mas twb tav caij uas thaj tsam li 4 5 moos ntawd lawm, yuav tsaus ntuj ntawd lawm ntag. Ces lauj mam li tuaj mus nug cov niam hlob niam ntxawm tias ua li neb los puas pom nkawd ob niam tub es hnub no nkawd twb tuaj mus tim teb thiab nkawd puas pom nej thiab nej puas pom nkawd? Yeej pom los mas tav su xwb twb tsis tau txog caij noj su nkawd niam tub twb de tau dib txaus ev no nkawd twb hais rau peb tias nkawd los ua ntej lawm no a, ces nkawd yeej los puag thaum tsis tau tav su lawm. Yog li ntawd ua ciav ob niam tub no mus dab tsi lawm ne ho los tsis txog tsev? Ib hnub tsaus ntuj tav tsam no tsis pom los txog tsev li. Ces thaum no mam li cuab txhawj ces mam li mus nrhiav lauj. Ces yuav tsaus ntuj thiab ces mus nrhiav tsis txog twg ces tsaus ntuj tsis pom qab nrhiav ces o, lauj los pw ib hmos tsis tuaj tu dab ntub li ntag. Ces twb kaj ntug txoog ces mam li rov qab mus hu kwv hu tij ces mam li cov txwj laus neeg nyob hauv zos hauv mam li tso cov hluas khov kho li tsib rau leej kaum tawm leej nrog Lauj mus nrhiav ces ib hmos tag kis ces dej twb muab lub phuaj ntaus tawg tag ces cov xyoob ntawd dej twb muab tshoob mus deb li deb ces yeej nrhiav tsis tau tsis paub tias muaj phuaj tawg qhov twg li lawm. Ces nrhiav li cas los nrhiav tsis tau, nrhiav li cas los nrhiav tsis tau li. Ib hmos thiab ib hnub los nrhiav tsis tau ces twb nrhiav nrhiav tsis tau twb yuav tsaus ntuj, hnub thib ob ntawd twb yuav tsaus ntuj ces mam los rau pem zos no ces cov niag me nyuam yaus mam li qhia cov niag poj niam Hmoob ces los txog ces cov niag poj niam Hmoob pem zos no mam li qhia cov txiv neej thiab cov txiv tsev uas mus pab Lauj nrhiav ntawd ces mam li qhia rau lawv tias, o, nag hmo thaum yuav tav su mas cov me nyuam yaus no lawv mus ua si nram ntug dej mus nce ntoo nrad mas lawv tias lawv pom koj ob tug niam tub caij phuaj los sab tid los mas los txog ntawm kis tsuav uas dej nta es nrov plig plog ntawd ces ua ciav cia li pom zoo nkaus ib yav cav dub dub ntab npluj nplos tom kis tsua tod tuaj ces zoo nkaus li tuaj tsoo lub phuaj ces theev lub phuaj muaj ceem ces nkawd niam tub cia li poob nrov plog rau hauv dej lawm. Ces cov me nyuam xav tias ntshe nkawd nqis da dej xwb no ces ua ciav ib pliag tos cov me nyuam ntsia no ces twb tsis pom nkawd niam tub thiab. Ua ciav dej twb muab lub phuaj tshoob mus yuav txog puag nram qhov niag tsaws ntxhee nram cov pob zeb nrad lawm no. Ces o, thiaj li paub tias yog li ntawd ces ntshe yog zaj muab lauj, yav cav uas ntab npluj nplos tuaj tsoo lub phuaj ob niam tub thiaj poob ces yog zaj muab lawm. Ces thaum no na, ces cov txiv neeb txiv khawv koob txiv yaig nyob hauv lub zos hauv, Lauj thiab cov kwv tij yeej mus thov ces ua tag nrho tus zaj no mas yeej heev na. Tus ua khawv koob ntsuam li cas los yeej tsis chwv li ntag, tsis paub li ntag, yeej twv tsis tau tias yog ua li cas li lawm. Tiam sis qhov sawv daws paub tseeb mas tej zaum yeej yog zaj muab lawm no na. Ces cov txiv neeb txiv khawv koob nyob hauv zos hauv tus twg tuaj ntoj neeb nthuav yaig los yeej tsis chwv li, yeej hais tsis tau ib los tseeb rau Lauj li ntag. Ces o, tsis muaj neeg pab tau lauj. Ces thaum no sawv daws thiaj li ras dheev txog hais tias tus hluas uas Tuam Leej Kuab tuaj mus nyob rau lawv zos tau ib hlis ntau ob hlis ntawd mas ua ciav nws yuav mus muaj txuj muaj zog tas npaum li ntawd, tej zaum yus saib tsis khuab qhov muag es tsam nws yog tus neeg muaj txuj ces ua tib zoo mus nrog nws tham saib nws puas muaj txoj kev yuav pab tau. Ces Lauj thiab Lauj ib tug txiv hlob nkawd thiaj li ua tib zoo coj mus nrog Tuam Leej Kuab tham. Ces thiaj li nug Tuam Leej Kuab tias, me tub, hauv peb lub zos no txiv neeb txiv yaig txiv khawv koob los peb thov txhij thov txhua lawm. Tus ua khawv koob tus ua neeb li cas mus soj mus ntsuam los yeej tsis chwv li, yeej hais tsis tau ib los tseeb li. Yog koj puas paub ib yam dab tsi thiab ntxim koj puas pab tau, yog koj pab tau no ces thov koj pab seb puas yog zaj muab los tsis yog tiag tiag los yog vim li cas tiag tiag. Ces Tuam Leej Kuab mas ib txwm txawj na, thaum nws txiv Vam Kaim yeej qhia tag nrho tej txuj ci khawv koob ib puas tsav yam ntawm yawg Vam Kaim rau Tuam Leej Kuab ces Tuam Leej Kuab yeej txawj lawm ntag. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li mus nthos nkaus tau ib lub qe nraum ze qaib los, thiab thos nkaus tau ib tug xyab coj los tsij kiag rau qhov cub muab hlawv ciaj ncho pa lug ces muab tus xyab ntawd coj los yos kiag lub qe ntawd. Yos mus yos los yos mus yos los ces muab lub qe ntawd tsoo kiag ntawm taw rooj, nchuav kiag rau ntawm taw rooj xwb ces muaj ib txoj hlab ntsha nyob hauv lub qe hauv khiav yeev liab ploog, ncig lub nkaub qe daj daj hauv ntag, ncig peb ntxees ces txoj hlab ntsha ntawd nres nkaus. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li hais li no rau koj ua tij na thiab neb ua txiv, koj ob niam tub uas nej nrhiav tau ob hnub no mas yeej yog zaj muab lawm na. Nyob rau nram kis tsua uas dej ntas npluj nploj tim kis tsua tid mas muaj ib tug tswv na, los yog Nplog tias muaj ib tug caub los mus nyob rau ntawd, mas tus tswv no nyuam qhuav los tsis ntev no xwb na, nyuam qhuav los thaum koj nag xya hnub xya hmo uas tsis ntev no xwb ntag, mas kuv tseem ua ntej, kuv los nyob nej zos no ua ntej tus zaj no, tus zaj tseem los nyob tom qab kuv na. Es koj nag xya hnub xya hmo uas tsis ntev dhau los ntawd xwb nej nco tau kawg, ces koj nag ntawd ces yog tus tswv no los mus nyob rau nrad ntag. Mas nws los mus nyob rau nrad ces tsam no nws los muaj tus loj rau nrad ne, ces nws yeej hais tias yog leej twg tuaj hla tus dej ntawd, hla tus dej ntawd mus ua qoob ua loo sab tid mus mus los los ces ib xyoos no mas nws yuav yuav li peb tug neeg no. Ces nws thiaj li pib muab koj ob niam tub ua ntej ntag na. Ces ub, Lauj chim heev lauj. Ces Lauj thiaj li tsa suab hlo quaj kua muag ntws si, ces Lauj thiaj li hais kiag rau Tuam Leej Kuab tam sim ntawd tias, me kwv, los yog tus npawg, hais li no rau koj, hua nyiaj txiag kuv kuj tsis muaj, tiam sis kuv hais rau koj na, koj txhob nyuaj siab. Koj twb yog tus saib pom, koj yuav tsum txawj ib yam dab tsi lawm. Thov koj pab lauj. Tsam no ces yeej tsis hais qhov pab kom tau kuv niam tub rov qab los, tiam sis chim kuv siab heev. Kuv poj niam muaj ib plab me nyuam thiab ib tug me nyuam ntxhais uas xya yim xyoo ntawd cia li tuag dawb dawb li ntag. Es txawm li cas los pab tsis tau kuv poj niam me nyuam lawm los thov koj tua kom tau tus zaj ntawd tso, koj yuav nyiaj li cas koj hais kiag ntawm rooj no tso kuv mus nrhiav tuaj rau koj ntag. Ces Tuam Leej Kuab xav xav, ces Tuam Leej Kuab thiaj li mus nrog tus yawg Tooj Sua uas Tuam Leej Kuab mus nyob ntawd tham. Ces yawg Tooj Sua thiaj li hais rau Tuam Leej Kuab tias, me tub, hais rau koj ua tub, wb tsis sib txheeb tiam sis wb yog ib lub xeem ces wb yog ib tsev neeg. Kuv hais siab dawb paug rau koj ua tub hais tias, tsis hais koj tsis hais kuv na, txog luag txog yus los yeej mob yus siab ib yam. Es yog tias koj txawj ntxim koj pab tau no ces thov koj txhob zais txuj es koj qhia thiab koj teb kiag rau nkawd es koj pab nkawd na mog. Ces Tuam Leej Kuab xav xav, Tuam Leej Kuab thiaj li hais rau Lauj thiab Lauj tus txiv hlob hais tias, tus tij laug thiab tus txiv ntxawm, hais rau neb, kuv pab tau neb na, kuv yeej pab tau ntag, tiam sis kuv hais rau nej os, qhov teeb meem no mas yuav tsis yog pab sai sai no na, yuav tos caij nyoog kom zoo tso. Thiab txij hnub no mus rau tsib hnub tom ntej no mas nej txhob tham, txhob ntaus nrov li na, hais tias yuav ua tej hauj lwm no li, tsam ib ntsis sav tsa os. Es txog hnub tsib ntawd thaum tav su, kuv ncaj nraim tuaj hnub tsib ces koj txhob mus dab tsi, koj nyob twj ywm tsev, kuv tuaj ces wb ncaj nraim mus nram tus dej nrad ntag. Ces txog hnub ntawd Tuam Leej Kuab yeej npaj zoo zoo, npaj txuj ci khawv koob zoo zoo. Ces Tuam Leej Kuab tau tsib hnub ntawd ces Tuam Leej Kuab yeej rau siab ntso ntaus xwb ntag. Tuam Leej Kuab ntaus tau ib lub kauj toog npab, tiam sis lub kauj toog npab no mas loj na, tsis yog ntaus rau neeg coj, ntaus rau zaj coj ntag na lub kauj toog npab no. Yog lub tooj liab mas muab peb txoj tooj liab ib txoj no mas luaj nkaus ntiv tes, ces peb txoj coj los mus sib ntswj ces ntswj tau txoj luaj nkaus caj npab ntug ntag. Coj los mus ntswj kiag ua tau ob lub taub hau nab rau ob tog ces teb lub kauj toog npab liab mas loj tas zog, txaus looj niam no ib yav cav txoob ntag na. Ces thaum Tuam Leej Kuab ntaus tau yav tooj liab no tag ces Tuam Leej Kuab khi peb txog khaub hlab rau peb txog khaub hlab liab ces peb txog khaub hlab no mas Tuam Leej Kuab yeej tshuab khawv koob rau tas li na. Ces Tuam Leej Kuab hnub thib tsib kiag tav su nrig tshav ntuj kub kub tas zog, qab ntuj xiav lus, huab ua taum paj daws ntag hnub ntawd. Ces Tuam Leej Kuab ya ntxiag tuaj mus rau nram Lauj ces Tuam Leej Kuab thiaj li rau Lauj tias mus, wb mus nrad no xwb ces Tuam Leej Kuab thiab Lauj nkawd thiaj li mus. Ces nkawd mus txog ntua nram ntug dej ces Tuam Leej Kuab thiaj li tshuab kiag peb zaj khawv koob nti kiag qaub ncaug rau xib teg muab so kiag lub kauj toog npab ntawd so kiag pem rau nrad, so kiag nrad rau pem tag nrho. Tuam Leej Kuab thiaj li muab lub kauj toog npab ntawd cuam kiag rau hauv lub pas hauv uas ntug dej uas sawv daws pheej hla hla es nim no muaj ib kis tsua es dej ntas ntoov ntsuab xiab tim lub kis tsua tid los ntag. Tuam Leej Kuab muab kauj toog npab loj loj ntawd cuam kiag rau tag nrho. Tuam Leej Kuab khaws nkaus tau peb lub pob zeb luaj nkaus qe qaib ntawm ntug dej ntawd los Tuam Leej Kuab muab tshuab kiag khawv koob ib lub pob zeb, tshuab kiag peb zaj khawv koob ib lub pob zeb, tshuab kiag peb zaj khawv koob tag nrho. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li muab txawb kiag rau tim ntug dej no ua ciav muaj ob lub tsis dhau ho muaj ib lub dhau plaws. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li hais rau Lauj hais tias na, ib chim tsaus ntuj na, mas xob yuav tua ob teg muaj muaj ceem os. Txawb peb lub pob zeb no mas ob lub tsis dhau no mas xob yuav tua na, tiam sis lub dhau ntawd mas xob tsis tua lawm. Mas ob lub tsis dhau ntawd tab tom poob kiag rau tim lub caj tsua uas dej ntas ntoov tid mas ib chim tag hmo mas xob yuav tua ob teg muaj ceem na. Es mloog seb zoo li cas. Ces ua ciav ua li ntawd xwb ces rov qab los lawm ces Lauj los yeej tsis ntseeg li ntag hais tias ua li ntawd xwb es yuav tua tau zaj li no na. Tiam sis tiag tiag luag tus neeg muaj txuj mas luag yeej ua txuj ua khawv koob rau tag li os. Ces rov qab los nyob ib tsam pib noj hmo xwb ces ua cas qab ntug los laim xob los laim ntag lauj. ho cua loj zus loj zus ces noj hmo tag nrho, tav caij sawv daws nce chaw pw xwb ces cua hliv ntws ces nag tshauv tshia tshis ntag na. Ib tsam yuav luag ib tag hmo xwb ces nag nrov zuag ces los nag loj loj tas zog mas koj mloog nraum zoov mas nag mas zij zuag zij zuag zij zuag zij zuag xwb lauj. Ces ua ciav thaum ib tag hmo kiag ntawd ntag ces Xov Tuav ob teg nram lub pas nrad nram ntug dej uas muaj ib kis tsua nrad mas xav ua nws qab ntuj cig plaws mas koj ntsia nraum zoov mas yeej pom tej laus thaud mas nyob txom txom nyem tsev vov ntoo xov ntoo thiab xov nruab xwb mas xob laim mas koj yeej pom nraum zoov cig plaws cig plaws na. Ces Xov Tuav ob teg tag nrho xwb ces ntsiag to li ces tib pliag ntshis li noj ib pluas mov xwb ces hnov quaj peb zag nplaim nkhaus vos npaum nkaus li ib tug phais ntxhw es muab iam luag ntoo nram hav dej nrad tuaj. Ces quaj peb zag nrov nrov nrad tuaj ces ntsiag. Ntsiag ces ib hmo tag kis lauj, mam qw zej qw zos tias kom sawv daws mus xyuas. Sawv daws mus txog ces thooj tsua uas luaj nkaus li peb plaub lub tsev ua ke es nyob rau ntug dej sab tid es ntawm ncaj ncaj lawv qhov chaw hla phuaj ntawd. Thooj tsua ntawd ces Xov Tuav ob teg ua nws tawg tag nrho li ntag na. Muaj ib txhia ces tawg tag ploj tag rau hauv hav dej, muaj ib txhia ces Xov Tuav ces teb txawm lug kawg tias thooj tsua ntawd Xov Tuav muaj ceem thiab tsis muaj ceem los tej thooj tsua uas luaj nkaus li cov tais daus mov daus zaub es muaj peev xwm ya sab ntug dej tid tuaj tej teb lawv cov phuaj tim no nws phuaj xyoob tawg tas li na, npaum nkaus tua nplaum li ntag. Ces lawv mus txog ces Xov Tuav thooj tsua ntawd tawg tag, tiam sis tsis pom ib tug tsiaj dab tsi tuag li. Ces muaj ib txhia kuj hais tias tej zaum ntshe yog Xov Tuav ncaj xwb, muaj ib txhia kuj ntseeg tias Tuam Leej Kuab yeej txawj tiag. Ces ua ciav Tuam Leej Kuab tsuas hais rau lawv tias tau lawm, tua tau na, tus zaj no tua tau, tiam sis luag yog dab na, luag yog dab zaj xwb ces luag tuag luag yuav tsis pub luag lub cev rau koj pom na, thiab lub ntuj yuav tsis pub rau sawv daws pom na. Yog sawv daws pom ces yuav ua npog mas luag yeej tuag lawm, tiam sis luag muaj luag neeg ces tuaj muab luag lawm na. Ces tus tsiaj tus zaj no mas yeej tuag lawm ntag. Ces ua ciav tau muaj tsib rau hnub tom qab xwb ces tus dej no cia li tsis ntshiab lawm lauj. Tus dej no pem hauv ti nkaus qab deg cia li daj rhuv npaum nkaus li uas muaj kua av ntws pem hauv dej los mus li lawm, ces tus dej no cia li daj daj lawm, cia li tsis ntshiab li yav tas li lawm na. Yav tag mas pem tej nram tej daj thiab tiam sis ntu kiag ntawd mas ntshiab si xwb, xiav lus xwb no na. Ces ua ciav tus dej ntawd cia li daj rhuv lawm lauj. Ces tau muaj kaum tawm hnub xwb ces Lauj thiab Lauj tus txiv hlob nkawd thiaj li nrov rig nqa tau 10 choj nyiaj tuaj rau Tuam Leej Kuab, ces nkawd thiaj li hu yawg Tooj Sua thiab Tuam Leej Kuab nkawd los mus zaum ces nchuav cawv rau nkawd haus tag. Ces Lauj thiab Lauj tus txiv hlob thiaj li rho cov nyiaj tau 10 choj los ces thiaj li muab rau Tuam Leej Kuab tias, Me tub, wb ntseeg koj lawm thiab teb chaws ntseeg koj lawm. Koj yog ib tug neeg muaj txuj tiag sas, koj tseem hluas npaum li no, koj twb yog ib tug cawm seej lawm, mas zoo siab peb Hmoob muaj ib tug cawm seej tseem hluas hluas li koj. Tom ntej no peb Hmoob txoj hmoov los yog peb Hmoob txoj sia tej zaum tseem yuav pheej koj mus lawm yav tom ntej, zoo siab ntau. Zaum no koj pab tau peb lawm tiag, yeej tsis pom ntawm qhov muag tiam sis peb yeej ntseeg lawm. Es qhov nyiaj no ces tsuas npaj rau koj na, yeej paub tias tsis txaus koj lub dag lub zog qhov uas koj khwv khwv pab peb tiam sis muab rau koj ua dej siab rau koj xwb. Ces Tuam Leej Kuab xav xav ces Tuam Leej Kuab tsis yuav cov nyiaj na. Hu ua nyiaj txiag ces tsuas yog peb neeg ntiaj teb no kua muag iab kua muag daw xwb ces kuv tsis yuav nyiaj txiag ces yim tau ntau yim xav tau ntau xwb ces kuv yuav tsis yuav tsis txais neb cov nyiaj. Kuv tuaj nyob ib zaug rau nej lub zos no kuv twb pab tsis tau nej dab tsi. Es qhov peb cov Hmoob muaj teeb meem tsis hais nej tsis hais kuv, yog kuv txawj kuv yeej yuav pab nej, yog nej txawj nej yeej yuav pab kuv, es tsuas thov kom peb sib hlub li no xwb. Ces kuj tsis yuav Lauj thiab txiv hlob nkawd cov nyiaj ces nkawd kuj ua Tuam Leej Kuab tsaug ces nkawd kuj rov qab los tsev lawm na. Ces Lauj kuj nyob nyob tau tsis ntev tom qab, ces Lauj thiaj li hais rau yawg Tooj Sua hais li no tias, Ob, txiv ntxawm lauj, kuv tuaj nrog koj nyob tau ob hlis lawm, tej zaum kuv yuav rov qab mus tsev tsis paub poj niam me nyuam sawv daws tom vaj tom tsev nyob li cas lawm. Kuv yuav rov qab mus tsev, kuv ua tib zoo xav lawm, yog kuv pheej nyob pheej nkaum li no xwb ces kuv tej teeb meem yuav tsis muaj neeg daws. Es cia kuv txiav txim siab rov qab mus tsev tso, kuv yuav mus daws kuv tej teeb meem kom tag, es muaj caij nyoog sij hawm no los cav tsis deb tsis ze ob hnub ke, kuv mam li rov qab tuaj saib nej sawv daws na. Ces hnub ntawd Tuam Leej Kuab thiaj li sawv ntxov los mus npaj tshais, noj tshais tag ntim tau ib pob nra thiab pob su, ces Tuam Leej Kuab thiaj li taug kev nraws rov qab los mus tsev lawm. Mas yog li ntawd ib tsoom mloog sawv daws, nyob li zaj dab neeg Tuam Leej Kuab ntu tsib, kuv dab neeg Hmoob muab tham los mus xaus tseg li no. Zaj no los kuj yog ib zaj lom zem thiab zoo mloog, kuj yog ib zaj uas npaj tau tsis yooj yim kiag li. Es kuv ntseeg tias kuj yuav raug nej sawv daws siab thiab. Es yog li ntawd tsoom mloog sawv daws, kuv kuj npaj tau Tuam Leej Kuab ntu rau yuav coj tuaj tham sai sai tom ntej no thiab. Kuj yog ib ntu uas lom zem txawv thiab txaus ntshai zoo mloog kawg nkaus li. Yog li ntawd kuv vam thiab cia siab tias nej tsoom mloog sawv daws, nej yuav ua lub siab ntev los nrog kuv es peb sawv daws soj qab mloog Tuam Leej Kuab ntu rau seb nws ho yuav zoo li cas thiab. Yog li ntawd thaum kawg no kuv tsuas thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb es peb sawv daws mam li sib ntsib dua no ib tsoom mloog sawv daws.